Lekemu punya tin charigo ang tamo jani bong khase borok ni mekhang nugui ono tom sik jani ang bakpar haima tongkha rugi bai kakna bujung phano kakda mano saimia phia kiaba dol rok ang bo hamna bujungu ni para rogo ma haiboni jip no jespano char nai tong hangke anu kisa comment khaisa baji sikno kok hambai hero plan hero oi kahamda lam sogo joto nono ani sayokra sikon tai bura thagunana bisik songno tai nayak nayak ye songno hambai ke dol rok sing tini au mahai video na lenya ke norok joton saimana sini tifrawo ke masing sogmaya hna da kalai eba ke pala kri video da hna kalai eba ke musuk busli da hna kalai ago yang kum hancha malia tomosi hna kalai ke faidi dol rok ang mamang kok sai tong khebo video pai ma digi si thangsina i omoni bagi sing tapu isa sa rap ni ya kulo video sang ma digi thangna sina abu bukuk thngi manjang ma phano saya kisi kanglai ma phano jang pen na lai ma phano rikhole manjang ma phano ambai ani rap khuna ma bagai ang thini bochala no saya kichik ma phunung no no takhok nono botomo hni sai tui hai ani sai kichik tong sai kiching nai phaji hni ja sai tui he nyono harigo masa chocolate jat pai jaru ne hni eba kha logi logi rik thai tong phaji hni ja dance ni bumung khayang or si prog dance ang puji male ki sapa no bini dance song no ma dance jani bori to mukha yang or si prog ke ang le tho anyang bosung dia ke pan anyang bosung dia cerai pangsini dance ya rok sirik tong phebe sung ka kho hambai director no popular ung song maya bai popular ung jung maya ni video khairma bage camera hamya ka hamya acting sudu hamya pongni alakri rongni onong le kolu kolu sa o ai ni kolu kolu sa onong le kolu kolu sa boron sia rokjani bo ektere suk turusung bakha boron ni sibusli rokjani bong tong bakha hambai takhok jongno ai bukok jing no ma ke video selama bagai ai director no ba hambang thap kun su romai oi wana masi sama likuma mama chuak ti tam sai tong hne hi nin liyo potrai mama ang camera phasing thana sik si to ang nok pa kya nin liyo potrai no hambai ani subscriber rong no ei ruwa sebelah ang obrin ni omono no gue abogum ti khai tong Pakia, ma pakia. Takisa. Tuh, cover suluk roang roa sesek tunggu ikut tak kawe suruwa. Narok biang song tong lagi nana. Nanti ya, roa sesek kau roa. Goodbye. Oi, wana masya. Siapa kau patrai mama? Olawa ni WhatsApp ni link rezak tunggu norok cek kai WhatsApp grup join nana kerdi. Hambai joto takuk tai bukuk jong no. Tek takok sasakrai mani bokai rebaji. Tazaka bokaji cazaka bokaji. Neng tini no ani video bai malai kya bokaji. Neng cazaki angge subscribe kaya pano nindor rong no share kaji nindor rok pano cazak manu. Oi, belai obar ka sai rezak angamo. Allah kanai. Ako joto nana hambai.